Pemerintah pusat menyalurkan bantuan program Indonesia Pintar untuk siswa SD, SMP, wan SMA. Bantuan ini diberikan di antaranya untuk SDN Pasar Lama 1, SDN Teluk Dalam 1, wan SD Muhammadiyah 8 Banjarmasin. Sedangkan penyerahannya dilakukan secara simbolis di SDN Pasar Lama 1, Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah. Pemerintah pusat menyalurkan bantuan program Indonesia Pintar untuk siswa SD, SMP, wan SMA. Bantuan ini adalah hasil perjuangan anggota Komisi 10 DPR RI Muhammad Nur dari fraksi Gerindra melalui jalur aspirasi sebagai mitra Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan. Anggota DPRD Banjarmasin Gusni Yasni Iqbal pun menyalurkan bantuan ini kepada beberapa sekolah dasar di Banjarmasin, di antaranya SDN Pasar Lama 1, SDN Teluk Dalam 1, wan SD Muhammadiyah 8 Banjarmasin. Sedangkan penyerahannya dilakukan secara simbolis di SDN Pasar Lama 1, Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah, tengah hari Sabtu 12 September 2020. Serahkan secara simbolis daftar nama-nama siswa yang mendapat bantuan PIP. Anggota DPRD Banjarmasin Gusni Yasni Iqbal wayah ditakuni Prima TV menjelaskan, bila bantuan ini kada berasal dari pemerintah kota Banjarmasin, namun hasil perjuangan wakil rakyat asli Banua Muhammad Nur dari fraksi Gerindra nang duduk di Komisi 10 DPR RI. Menurut Gusni Yasni Iqbal, bantuan hanya diberikan kepada siswa nang kurang mampu untuk menunjang belajar, terutama di masa pandemi virus corona. Sekolah hari ini yang pian bagikan. Nah, nanti apakah ada pengajuan lagi, Pak, selanjutnya, Pak? Iya. Jadi memang ada pengajuan selanjutnya. Jadi kan bertahap, tahap berikutnya mungkin ada. Ada. Jadi tergantung nanti kepala sekolah yang mengajukan lagi. Apakah murid yang lain atau sama gitu. Nanti lanjutkan. Iya. Pak, bantuan ini cuma berupa duit kah atau ada berupa bangunan atau lain nantinya? Kan kalau yang bukan bangunan itu BOS itu namanya. Iya, nggih. Bantuan tunai untuk siswa yang tidak mampu. Kepala SDN Pasar Lama 1 Banjarmasin Sakrani sangat bersyukur adanya anggota dewan yang turut berpartisipasi untuk menunjang program pendidikan dalam bentuk program Indonesia Pintar. Sakrani berharap bantuan ini akan terus berlanjut supaya siswa kada terkendala belajar walaupun di masa pandemi virus corona. Syukur atas nama warga sekolah dan semua orang tua murid mengucapkan terima kasih kepada anggota dewan yang turut berpartisipasi, berpartisipasi dalam rangka menunjang program pendidikan dalam bentuk program Indonesia Pintar. Mudah-mudahan program ini terus berlanjut sehingga pada masa-masa sekarang di mana anak-anak kita dalam masa pandemi ini sangat memerlukan dana untuk proses belajar mengajar, ini sangat berarti bagi anak-anak dan orang tua. Ada berapa, Pak, jumlah siswa yang menerima bantuan? Jumlah siswa yang menerima bantuan 31 siswa. Ada harapan tersendiri gak, Pak, dengan anggota DPR RI tadi ya? Kami berharap mudah-mudahan program ini terus diperjuangkan sesuai juga dengan harapan orang tua tadi, kalau bisa dilanjutkan kepada Kartu Indonesia Pintar, Pak.